Горной Луганки негар бердигачтаяққа сынылы 14-15 күндерігер қапсайдан тұстуға сыл самы барыла құрақты етед. Қанны құлыс чулы достырды ауын. Қанны команда кубағыларын маман YouTube каналарыға сасадатан кейхәңі дере бары кесілері көрім. Оң тағынан сал көтірірінің хитнера компания канала бастығы местеген сұты қапсайларын кейхә 5 ана жастан көрдірі. Қапсайға федерация кубағын көтетімен. Let's go.